cha kumulikiraria abereka okorekana Seneta wa Kaunti ya Nyamira Okongo ni Gavana abereka wesogna kanyara gukwenda igoro ryo bokorere ba serikali ya Kaunti ya Nyamira okwana kurwa senseme yuni Gavana Okongo abereka kanyara ko muchumo Gavana wa Kaunti ya Nyamira asogotekerania magendera chinsemo chonse na kanyara kubulia kanyara kubwatira namo naba MC na boigo na bwatani bonse kurwa se Kaunti ya Nyamira eri kwande kingo ikerania ara magendero a senseme yo Okongo ni gate birubune Kaunti ya Nyamira ya roka negotigana maiga na kanyara kubulia mu Gavana wa Kaunti ya Nyamira ane kibuna ngwe sokya samora na kuikerania magendero ochasa menyibe Kaunti ya Nyamira. Wale 4 wonsi pi umugaba na abasiekerete bisiye none pare wene tagocha konyo mwananchi wonsi pi obasiekere nonya no umo swati otenirete eke ombegerie ko lika abantu Nyamira umwana gurupu ani mwasi kerenga ki umugaba na goche Seneta igada ngo muswati itita itikomara gawo ikeso mo Seneta tata itikomara yonda itego sabo mugaba gaito akolega asina bara ibonsi nechi basa choice tu atomere ko Nairobi chiwana takonya koro sipara achibwatoke chira osie para ekina jingo ekiara ega asio ko torosa chipara njomo Seneta no mondole como judge okoro basai okoganyanya ndire file ya bae musie baetia bantu mere Nairobi yori momboli akina cheki lakini esenka gotogo sabo mugabana atige gokore bitena na ba MCA aba echibesa wona mune pale mo korera omo MCA anyale chingu cyo kujebe ko moro ino moite ekira kigo gatwara go sabo mugabana amos nyari kero mondore county na wada aki yoko nyora huduma ose amagenda ekira kigo kana abatigere abantu bamito nya dinare nge manager onanga na utenga mambi na rosi jepa. Thank you.